Tanggal 8 April 2006 adalah hari yang paling diingati dalam sejarah, karena pada hari itulah aku ditugaskan untuk cover kapal kargo milik Malaysia Selendang Ayu. Pada hari itu juga adalah pengalaman pertama untuk tugasan cover kapal kargo, karena banyak kejadian lanun yang menghantui pelayar-pelayar dari Malaysia. Apabila tugasan di Mesir sudah tamat, pihak SIB diberi tugasan baru, dan Major Raffi telah mengarahkan aku, Bahtiar, dan Ransul untuk mengendali case ini. Apabila kami ditugaskan tanpa membuang masa kami terus bersiap untuk ke pelabuhan-labuan di mana tempat kami akan berlepas. Perjalanan menaiki helikopter milik ATM Augusta 10109E lancar tanpa sebarang masalah. Petang menyingsing dan ketibaan kami disambut baik oleh kru kapal kargo Selendang Ayu yang dipahamkan akan berlayar ke Bahanas untuk penghantaran perubatan dan keperluan bantuan mangsa ribut di sana. Pihak Malaysia begitu prihatin untuk membantu, walaupun Baharnas adalah di bawah pemerintahan Amerika, namun atas dasar keprimanusiaan, kerajaan kita tetap membantu. Aku, Ransul, dan Bahtiar dibawa ke dok yang menjadi tempat berehat yang berkeluasan 30 kaki dan berkatil tingkat. Bolehlah, walaupun bukan 5 star selesai, iya juga. Tapi salah seorang kene, ia tidur di lantai berapikan kain saja, dan orang itu adalah aku. Sebab aku memang dah biasa dengan lantai-lantai ini. Aku termenung seketika di atas tilam tempat Bahtiar berbaring, Ramzul di atas pon tengah berbaring keadaan. Aku yang merenung itu disertai Bahtiar. Lalu dia menegur, "Weh, apsal kau termenung bro?" Sapa Bahtiar sambil menolak bahuku. "Aku bukan apa. Aku heran. Kenapa sampai nak kene cover kapal ni? Coba kamu tengok tadi. Ramai yang jadi Pak Gadepa. Senjata pun ada." Jawab aku dengan penuh heran. "Entahlah. Aku pun pelik juga. Kenapa kita nak terlibat sekali kalau ada yang cover kapal ni?" Sampuk Ramzul yang aku dan Bahtiar ingat dah bermimpi indah. Tiba-tiba Bahtiar menempik dalam nada yang sederhana, "Weh, bukan ke kalau nak ke Baharnas to kene lalu segitiga tu baru sampai sana?" "Haalah mesti kene lalu segitiga setan itu. Sudah menyesal pula aku join cover ni," kata Ramzul. Aku hanya boleh membisu dan berpikir, benar kata-kata Bahtiar, memang kapal ini akan melalui segitiga Bermuda jika mau sampai ke Baharnas. Aku cuma tentramkan mereka yang tampak gelisah. "Segitiga Jebeb, bukan segi 4 ke segi 5 yang korang risau apa hal?" Seloroh aku. "Iyalah, kamu jangan cakap sembarangan. Dah lalu, nanti baru kamu tahu. Nanti baru kamu tahu penangan tempat tu." Kata-kata Ramsul seperti meningkatkan lagi kerisauan Bahtiar yang dari tadi seperti gelisah tak tentu pasal. "Dah, cukup dengan segitiga korang. Ingat misi kita apa di sini. Kita lakukan dengan profesional. Pasal dengan tempat wakatu. Memang senjata kita tak lut pada mereka, tapi apa guna kita ada Allah yang Maha Esa. Sekuat-kuat mana jin yang ada di dunia ini, tidak tertanding kuasa yang Allah ada. Tadah tangan kita, mohon dengan penuh, yakin pasti Allah tidak akan biarkan hambanya yang di dalam kesusahan." Madah aku dengan penuh yakin. Perjalanan kami ke Baharnas berjalan hampir 3 minggu lamanya, karena kapal ini kerap singgah di pelabuhan-pelabuhan untuk mencari bekalan makanan dan pelepasan dari negara-negara yang telah kami masuki, untuk memastikan apa yang kami bawa bukan barang-barang haram yang boleh membawa ancaman kepada negara-negara tersebut.
Apabila tiba di setiap perairan, ada saja tentara marin ataupun penguat kuasa laut yang datang untuk memeriksa. Jika ada keraguan, kapal kami ditahan sementara untuk pengesahan. Apabila kapal kami tiba di lautan Atlantik, satu detik hati yang begitu risau apabila melihat sekitar lautan yang tiada pulau bermakna. Kami berada di tengah-tengah lautan Atlantik yang luas. Dan menurut kapten kapal, inilah dia lautan segitiga Bermuda. Bahtiar dan Ramsul seperti kerisauan melihat sesama sendiri. Ketika berada di bilik kawalan kapal, saya bertanya kepada kapten yang bernama Zulfakar, "Apa kapten tak berasa risau melalui laluan ini?" Tanya aku dengan penuh berani. Ini pertama kali saya mengikuti laluan ini. Sebelum ini kawan saya yang juga kapten kapal bernama John Barrios pernah melalui laluan ini, dan selepas dia mengantar barang di Miami, sesampainya beliau di pelabuhan, para petugas menemui hanya dia seorang sahaja di atas kapal, yang lain telah tiada, walaupun semasa berlayar sebanyak 30 kru yang menyertai pelayaran itu dari England. Dan beliau disahkan gila karena setiap saat beliau mengatakan ada makhluk ganjil yang sedang mengganas di pertengahan Laut Atlantik, seperti menunggu untuk membaham kapal-kapal yang melalui laluan ini. Sebab itulah saya juga mencari jawaban segala kebenaran yang dia katakan. Kata beliau dengan nada yang sedikit kesedihan. Aku terdiam dan hanya menghayati kesedihan Kapten Zul yang benar-benar terasa dengan apa yang terjadi dengan sahabatnya itu. Aku kembali ke bahagian tengah kapal dan melihat ke lautan yang sedikit berkabus. Suit yang kami pakai mengelakkan daripada berasa kedinginan yang melampau tatkala angin lautan Atlantik yang melanda skala-skala deras. Ramsul dan Bahtiar sudah melakukan tundaan sekeliling bersama dengan pasukan keselamatan yang ditugaskan menjaga keselamatan kapal ini. Kebanyakannya Melayu dan seorang adalah berbangsa Sikh. Dalam penghayatan aku di lautan, tiba-tiba Bahtiar mengguncang bahuku dengan laju. "Weh, korang nampak tak kat sana?" Tuju jari Bahtiar ke selatan laut. Aku dan Ramsul pantas melihat, namun aku dan Ramsul tak dapat melihat apa-apa kecuali kabus yang semakin tebal dan hitam. "Mana tak ada apa-apa, Pon?" pintas Ramsul. "Ada. Aku memang nampak tadi." Yakin kata-kata Bahtiar itu. "Apa yang kamu nampak?" kataku. "Aku nampak kapal," jawab Bahtiar. "Ah, kapal pun mau kecoka. Biasalah kapal memang lalu di sini," pintas Ramsul lagi. "Tak, aku nampak kapal zaman Portugis," yakin Bahtiar lagi. "Biar betul kamu nih Bahtiar," tanya aku dengan penuh kepastian. Aku sekali lagi mengamati betul-betul apa yang Bahtiar katakan. Mataku melihat sekeliling, apakah benar dakwaan Bahtiar tadi. Kabus semakin lama semakin tebal dan hitam. Tiba-tiba mataku terpandang satu objek di selatan laut yang berada di dalam kabus-kabus. Semakin lama semakin objek itu menampakkan diri, dan sah lainnya sebuah kapal perang lama. "Ramsul, minor," jerit aku meminta Ramsul teropong. Ramsul segera memberi padaku. Beliau pun sudah dapat melihat kapal tersebut. Aku melihat kapal tersebut dengan teropong. Semakin lama semakin dekat, dan apabila ternampak satu nama di kapal tersebut, aku terus diselubungi keresahan. Mana taknya nama kapal tersebut dikenal sebagai Santa Maria, kapal perang yang pernah dinaiki oleh Kapten Columbus pada tahun 1492 dan pernah melalui perairan Atlantik ini untuk mendarat di Baharnas. Hati ini sekali lagi berdegup-detap. Apakah ini reality? Karena apa yang ternampak di mata disaksikan juga oleh para kru kapal yang lain. Mereka semua terpegun dengan kapal yang sudah berusia beratus lamanya.
belayar setara dengan kapal yang sedang kami naiki ini. Bahkan dari tadi kami rasakan seperti kelajuan kapal yang berada 500 meter dari kapal kargo kami ini setara sahaja. Sekali lagi teropong di arah ke kapal berusia beratus tahun itu dengan tujuan ingin melihat penghuni dan kru kapal tersebut. Apakah ada penghuninya? Tiada nampak sebarang kelibat manusia pun di dalam kapal tersebut. Tiba-tiba siren kapal kargo kami kedengaran. Aku pantas naik ke dek pengemudi yang melihatkan Kapten Zulfakar dalam keadaan cemas. Apa yang terjadi, Kapten? Entahlah, saya tak pasti. Tetapi tadi saya ternampak seekor binatang yang besar sedang melintas di depan kapal seperti dinosaur. Tengkuknya panjang dan pantas menenggelamkan diri, kata Kapten Zul. Aku melihat kembali di luar, kapal Santa Maria itu masih ada, dan seiring dengan kapal ini, awan tiba-tiba gelap di depan kami, seperti ada ribut yang mau melanda. Petir sekali-sekala menyambar disertakan dengan guru, namun tanda-tanda hujan tidak kelihatan. Ramsul dan Bahtiar, kedua-duanya seperti terpaku. Apabila dipanggil nama seperti tiada respon dari mereka. Aku turun dan membaca bismillah, kemudian dihembus ke muka mereka. Alhamdulillah mereka sadar. Apa yang kita nak buat nih? Kata Bahtiar. Angin semakin kencang. Para kru kapal bertempiaran sesama sendiri mencari perlindungan. Tatkala kapal seperti hilang keseimbangan, para pasukan keselamatan pun banyak yang tergolek, dan kami berpaut di sisi kapal. Aku melihat ke depan. Kapal ini tak bergerak nih. Kabus itu yang datang menghampiri, kataku. Sebab aku kata begitu karena melihat di awan terdapat beberapa ekor burung yang tidak bergerak dan masih berada di posisi sama. Begitu juga kapal Santa Maria yang seiring dengan kapal kami tidak seperti bergerak langsung. Ramsul dan Bahtiar masih berpaut dengan senjata masing-masing. Dah jatuh kemana aku pun tak tahu dengan keadaan kapal yang tidak stabil. Ya Allah, apa yang kamu mau? Berikan ini aku dan rekan-rekan tetap tabah untuk hadapinya, kataku di hati kecil. Dengan tak semana-mana, ada satu gelombang yang muncul di depan kapal, merempuh kami, dan kesemua kru termasuk aku dan rakan-rakan tersungkur jatuh dan muntah semuntah-muntahnya. Ya Allah, azabnya keadaan ini seperti tak tercabut nyawa. Ketika gelombang itu merempuh kapal kami, kilat terus sambar menyambar, dan kabus hitam tebal itu semakin hampir baru kami semua kru nak berdiri teguh kembali. Sekali lagi gelombang itu muncul dan menghentam kami. Terbaring kembali dan muntah-muntah kami lagi, dan senaknya hanya Allah sahaja yang tahu. Aku gagahkan untuk berdiri, tatkala kru-kru yang lain sudah seperti tak mampu untuk berdiri, termasuk rakan-rakanku, Ramsul dan Bahtiar. Aku terus meluruh ke dek kapten, melihatkan mereka juga dah terbaring di lantai dengan muntah-muntah yang berselerakan. Aku papa Kapten Zulfakar, dan terus kapten itu berkata, "Cepat adzan, tengok tuh." Kapten menunjuk jari ke depan. Ya Allah, kabus hitam itu menyerupai seperti sekujur tubuh manusia yang besar dengan gagah datang ke arah kami, dengan mulutnya terbuka luas, seperti gembira mahu menjamah kami. Tatkala itu muncul satu pusiran air laut yang besar di belakangnya. Hanya Allah yang mengetahui apa yang terjadi kepada kami ini, dan hanya Dialah sahaja penyelamat kami. Aku memberanikan diri dan terus ke depan kapal menghadap kabus tembaga itu dengan penuh kemarahan, yang sedang marah dengan hanya 200 meter saja. Kapal ini tak bergerak,
tangan kananku ditekuk ke telinga, dan dengan nafas panjang aku adzan dengan hati yang berserah padanya dan berkata hatiku, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Biarlah nyawaku diambil lembaga ini, dan selamatkanlah nyawa rekan-rekanku di atas kapal ini. Tengahku bertaruh nyawa di depan kapal, terdengar pula di belakang suara yang ramai melakukan adzan. Dan apabila di dalam kapal itu bergema adzan, selesai adzan telingaku seperti dengan jelas terdengar dari mana datangnya. Tetapi dekat di telinga satu ayat berbunyi, wa ja'alna min baini aydihim saddaw wa min khalfihim saddan fa aghsaynahum fahum la yubsirun. Diulang banyak kali. Dan sememangnya jelas di anak telinga ini, dan dengan spontan aku mengikutinya, dan kru-kru yang hampir pun melapaskannya. Dengan izin Allah, segala kabus hitam hilang dari pandangan, termasuk kapal Santa Maria yang berada seiring dengan kami. Diikuti pula cahaya matahari yang terang, seperti menghalau kabus-kabus hitam itu, terus menguasai lautan. Pusaran air juga hilang dari pandangan yang terlihat, hanyalah sebuah lautan yang membiru. Aku melutut kesyukuran dengan peluh membasahi seluruh tubuh, menadah tangan sambil berkata, tiada sangsi lagi, Engkaulah Maha Pencipta dan Penyelamat kami, ya Allah. Syukur kehadirat-Mu. Kru-kru yang lain memapahku ke dok kapal, kerana menyadari betapa tidak bermayanya aku. Keadaan pulih seperti biasa, Ramsul dan Bahtiar seperti tidak percaya dengan apa yang aku lakukan di atas kapal ini. Dan tak lama seberapa lama kemudian, kapal kami tiba di pelabuhan Bahamas dengan penuh cerita yang terjadi, dan mereka juga memahaminya. Melihat situasi kami yang sedikit tidak terurus, Bu EPT, apabila barang-barang kargo diserahkan, kami bermalam hampir 3 hari di Bahamas. Macam-macam cerita yang kami dengar dari mulut penduduk itu sendiri. Perkara yang sama pernah terjadi kepada kapal yang lain, dan yang bernasib baik lepas, yang tidak akan hilang. Begitu saja lautan Atlantik pernah digelar seperti jalan mati oleh penjelajah lama yang bernama Kapten Columbus, seorang kapten yang pernah mengemudi kapal Santa Maria yang kami jumpai di tengah lautan Atlantik. Perjalanan pulang kami tempuh dengan selamat apabila kebanyakan kru kapal berwirid dan berzikir. Kami juga berjemaah beramai-ramai. Di tengah-tengah kapal bacaan Yasin juga tidak terlepas. Dan apabila dibaca ayat 19 Yasin itulah dia ayat yang didengar di celah-celah telinga semasa berhadapan dengan musibah yang terjadi. Yang baiknya, apabila ahli pasukan keselamatan yang berbangsa Sikh mau memeluk Islam, kerana melihat kebesaran yang benar dari Allah yang Maha Esa, sehingga terbuka pintu hatinya untuk memeluk Islam. Syukur alhamdulillah, perjalanan kami selamat ke tanah air selepas 3 minggu berlayar dari Bahamas dan membawa pengalaman yang tak ternilai semasa berada di lautan Atlantik. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar.